do jutrovného dobyča. Prosimy Cię, usłysz nas. Umožniko sveta, nauroč riešnikov a umož strádacich a čerpiacich. Prosimy Cię, usłysz nas. Skrzyżowany zbożniko, daj nam podziel na płodach ze štoma žiwenia. Prosimy Cię, usłysz nas. Smilny Božo, vodaj tym, koci ešte hania a zacpievaja a nauročich. Prosimy Cię, usłysz nas. Knieže nad živeniom a smrťu, přijmi k sebi našich nebohých. Dobyczerio nad rychom a smierću, Ty se za nas przetrał horką śmierć na krzyżu, so bychmy my żywi byli. Za to budź Ci dziak a sława, wieki na wieki.
Modlmy so. Knieże Bożo, przez cierpienie Twojego jednorodzonego Syna bądź nam smilny. Ze swoimi skutkami wszak se Twoją smilność ani zasłużyć nie możemy. Tuż niech nas z Tobą ujedna cierpienia wuriadne po Twojego Syna, kiże z Tobą żywa króluje wieki na wieki. Kniez bądź z Wami. Pozbyńmy wątroby. Dziękujmy so Kniezy naszemu Bohu. Bo prawdzie je od nas prawne, zdobne a spomożne, zo socie stajnia wszędzie dziękujemy Knieże Święty Wódcy, że o mocny wieczny Bożo przez Chrysta naszego Knieza. Przetoż wunie niewinowaty za winniku cierpiał, a jeso za nas dał zasłudzić. Wumrywszy je nas z grzechów umożył, a z mrtwych staniwszy je nas wosprawił. To dlaczego chwali Ty niebio a ziemia, a czesławia Jangelio a arce Jangelio, nie przestajnie wiskają. Święty, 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 wieczny, święty, owocnie Syn stworzył nas, odmętawi wieczny kras. Święty, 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 wieczny, święty, Ojcu jednorodzony, oko za nas mojemy. Bo prawdzie święty se Knieże, że owoszy jest świętości, to dla przykadzamy przed Twoje w obliczo, świeczo zjednoczeni z cyrkwią, pryny dzień tydzienia jako dzień, na którym się Chrystus mrtwych stanął. Przez Niego, którego się k swojej prawicy powyższył, Cię prosimy. Poswieć tutaj daraj z rosu swojego ducha, zobyś Ty nam bywoj, ciało a krew naszego Knieza Jezu Chrysta. Prede co on dobrowolnie cierpieniu wuda, zawątli, dziakowasze so łamasze, a podają swoim wuczomnikam prają. Zmicze, a jeszcze życie wo to je moje czyło, kotreż będzie za was podate. Tak tyś zawon pojedzi kelu, dziakowasze so za so, a podają swoim wuczomnikam prają. Zmicze, a picze życie z niego, to je keluch nowowiecznego zakonia, moja krew, kotraż będzie za was, a za mnoich przelata, k wodawaniu grzechów. Czyńcie to na mnie wspominają. To je potaństwo wiry, gdyż tu
Spomínajú tu i sväté vodce na jeho smrť a zrúvastanenie, přinošame či klip živenia a keluch возбожнenia. Ďakujeme so, či zase nás spoluval, před tobou stača, či slúžiť a prosíme če pokorne. Zhromadžuj nás, kociž užívame Kristove čivo a krv v Duchu Sviatom do jednoty. Spomínaj, kníže, na svoju cirkvi, poši zemi rozbrojenú a budou splní ju ve ľubosti hromadže s našim bamšom Franciskusom, našim biskupom Heinrichom a zevším duchovstvom. Spomni tiež na našich bratov a naše sotry, ktorí sú umreli ve nádži zo zrúvastanú, a přijmi ich a všetkých zemretých do svetla svojho obliča. Smíj sa nad nami všetkými, prosíme, če sposť nám večné živenie, se zbožný Boha rodičelku kniežnu Mariu, se svätým Jozefom, se svätými apoštolami a všemi svätými, ktorí sa či ze všech vekov spodobajú, so bychme če chválili a slavili přes Tvojho Syna Jezu Krista. Przez Niego, z Nim a we Nim, dawa soci Bożo, wszechmocny Wodcy, w jedności Ducha Świętego, wszak chwała, cześć, czachodozność, wieki na wieki. Po wspomożnych przykazach a bojskim rozłączeniu zważymy się śpiewać. Otcze nasz, Tyś niebesa, święco Twoje miano, przyjdź Twoje królestwo, stańco Twoja wola, ależ na niebiu tak na ziemi. Żydny chleb nasz daj nam dżęs, podaj nam nasze winy, jako my też podawamy swoim winnikam, a nie wiedz nas do spytowania. Umoż nas, knieże Wotyszeho swego, a daj mile pokoj naszym dniam. Smil so nad nami a pomaj nam, zobychmy od rycha przeco swobodni, a przedewším zamučeniem wyšči očakuvali zbožnú nádžiu a przykład naszego zbožníka Jezu Krista. Przetoż Twoje je królestwo, a moc, a krásnosť na wieki. Kristus je náš pokoj a naše ujednanie, toho dla prosimy. Knieže Jezu Kristče, neladaj na naše rychy, ale na víru svojej cyrkve. Daj jej po svojej voli pokoj a jednotu, ki se žive a králuješ veky na veky. Pokoj knieza, buď stajne s vami. Stróče so s ostrom pokoja.
Leče, Jenio Boże, kotre zebera rychi sveta. Wódce, jeli nie możemy tutun keluch zmienić, kiba zo mam ją gupić, to stańco Twoja wola.
Modlmy so. Knieże Bożo, wysjatem w oprawieniu Sy nas nasycił. Śmierć Twojego Syna je nam dała nadzieju, zoso dopełni to, do czegoż wierimy. Daj nam, prosimy, zoby nas Jeho zrówastanie nie dowiedło ke zamiery naszego putnikowania. Bo to prosimy przez Chrystusa naszego Knieza. K wozewieniam dżęsejszej niedzieli zapłać Boż wszystkim pomocnikom, którzy są sztwort kirchu a farskie dwór uredźili. Zapłać Boż prajmy za zczuwace dary, za ponowienie cyrkwie junu posta euro, za wosadu junu 500 euro. Za mizerio junu 1100 euro, na kemszach w Kruszczycach su so zbierali 2702 posta euro 45, a w klosztrze 1017 euro 70. Holce, które szkodza jako drużki noszą postawu Świętej Marii Dorożanta, są dżęca po dopolniejszych kemszach na faru k snedani przeproszeni. Wutrobne przeproszymy też holce, któreż muli sobie tutu służbu za siebie przedstawić, albo maja zajem tutu służbu wukonieć. Przeproszene są też drużki z wikarie. Dżęca 14 hodzinnie krzyżowy pucz dekanatnie modziny w Szunowskiej kapałce. W Kruszczycach je dżęca 14 hodzin krzyżowy pucz dwuryczny za swojby a dzieci. Firmujomni zetkaja so wutoru 17 hodzin spoczatkie w cyrkwi. Prosimy wszystkich krzyżariów, kaž też wszystkich wosadnych, so duchowne na jutrze przygotować. Ze świętej spowiedzu, modlitu krzyżowego pucza przy procesjonach sredu a za dzieci 5-9, z opytom kemszów k wopominaniu założenia Eucharystii Zeleny Cztwórtk, z opominaniem Jezusowej śmiertnej stystności na modlarskich hodzinach cztwórtk po kemszach, opytom liturgię o Jezusowym cierpieniu a wumryczu Wielki Piatk 15 godzin, czeszczowaniem Bożego Roła od piatka po liturgii hacz do soboty 15 godzin. Ministrancja wukonieja przy czeszczowaniu Bożego Roła w Kruszczycach od piatka po liturgii hacz do 19 godzin, a sobotu od 9 do 15 godzin szunča służbu. Modzina z wikarie przeproszuje wosadnu modzinu Wielki Piatk 20 godzin do klosztra na zromadny krzyżowy pucz k temie, kotro swobodu skiczy Jezus. Dalsze informacje są na plakacie. Kolekta w Kruszczycach je na wszystkich kemszach matronego a jutronego tydzienia za ponowienie farskiej cyrkwi. Dnia 18 marca zemre w starobie 88 lat Werner Hausch z Pančic-Kukowa. Kuwanie a requiem byštej piatk. Dnia 15 cečo zemre w starobie 90 lat Peter Horbank, rodzeny Kozarc, naposled bydlace w Terebur, blisko Rüsselsheima. Kniez daj o tym rytaj wieczny odpoczynk. Niech odpoczuje daj w mirje. Jutrończku po wrócowitaniu kruszczanskich krzyżariów prosimy o pomoc przy urydzeniu kirchowa, żeby punżelu po dopolniejszych kemszach procesjon możny był. Wszystkie czasy Bożym show, spowiedzią a krzyżowych puczów w Kruszczycach w matronym a jutronym tydzieniu, kaž też dalsze pokiwy namakacze na cetlkach, kotreż po kemszach zade wuleża, albo se przez homepage albo przez QR-kod przystupnicze. Punżelu je 8 godzin świata spowiedź, 8 godzin cicci różoc, 19 godzin krzyżowy pucz. Rano 7 żana Boża msza nie je. W utoru 7 je Boża msza k Duchu Świętemu skazana z Kruszczyc. 7 godzin cicci a 8 godzin je świata spowiedź. 8 godzin cicci różoc. Sredu 7 je Boża msza za zemrytu hertu kurfürstu z Kruszczyc. 7 godzin cicci świata spowiedź, od 17 do 20 godzin to runia świata spowiedź, a to po fara Dawidowskie albo po mnie. 18 do 20 godzin są krzyżowe pucze po procesjonach na kirchowie. 18 godzin je Horczanski, 18 godzin 15 klosztarski, wodkat je 17 godzin cicci, 18 godzin cicci je Wokleczanski, wodkat je 17 godzin 45, 18 godzin 45 je Śmiczkyczanski, 19 godzin Leniansko, Nutniczan a Prawoczanski. 19 godzin 15
Jasczanski, a 19.30 Kroszczanski. Czwartki 8.30 spowiedź, 20 godzin wopomniecie założenie Eucharystii a mnisznictwa. Od 21 godzin do 24 godzin są modlarske godziny, 21 godzin do 22 godzin żony, 22 godzin do 23 godzin mużojo, 23 godzin do 24 godzin młodzina. Piat je 9 krzyżowy puć za dzieci od przedszkolskiego do 8-letnika w skupinach. 15 godzin je liturgia o Jezusowym cierpieniu a wumreczu, 16:15 jata spowiedź, od 16:15 do 19 godzin czeszczowanie Bożego Roa. W sobotu od 9 do 15 godzin czeszczowanie Bożego Roa, 15 godzin jutro na noc. Jutroniczka. Je 6:30 Boża msza za Jana Zahona z Woklec, 9 Boża msza za Wosadu, 10:30 Boża msza za zemrytu Worszu Rataj-Cakowu a manżeckiego Manfreda z Wetrowa. 12:25 je wużonowanie kroszczanskich krzyżariów, 12:45 Nyszpo, 14 witanie klosztarskich krzyżariów, a 18 wroczo witanie kroszczanskich krzyżariów. Jutro na punżelu modlimy się 7 Bożą mszu za zemrytych Norberta a Alfreda Bretschneidera z Miłoszic, 9 są słybne kemsze za Wosadu, a 10:30 je Boża msza za żywych a zemrytych słyby Nowakec a Rachelic z Nowej Wieski. Tak daleko dżęsliście wozowienia, przyjął wam wszystkim żonowane a duchy pełne matrony tydzień. Uprośmy się od Boha nitko swoje żonowanie. Kniez Bóg z wami. Niech was pożenuje szkitaszo mocny a miłościwy kniez, bo Wódz, a Syn, a Duch Święty. Życzę pokoju.